Жанана, не айтып отырсың, жанана? Ойыма зорлық етпеш, бөлмеш, аудармаш басқаға. Көтерші жасырған сырыңын кетесің, жанана. Әшейін еді құлыным, мына ағашқа, тасқа тілдесіп өзіңмен өзің күңіреніп жүргенде, не әлгім айтпейсің? Жоқ, ханшеше, бұл емес басқа әгей. Ақ сүтіңді босқа төкпесе, ақ тілегін босқа кетсін дегенсең, сол алысың жүрін сілте. Жалғыз жортар. Осының бәрі бір бай.